Pirthelong maduta non pua jon kiding kilirun amuni raputhak chethana. Ningkaning ko rahini au supia phan aning kedok chekrongsi jirpo hijan cholangram det walam kikiklang. Hum pharoi sira pho Charlie hema phan sebai hin pen lo Charlie hema men kang thanpon. Raikom sai ki atum ke kham khedun dura phita AP Chelsea atum lagle pin pen hempre ka phutha kachesong. Munir Afan ke Arnam si kasorjon Lasoang bong pen komarne ke ajon kithi komarne ke ajon kiding komarne ke kachum kreng komarne ke akop ke pen chenglok prek jam bang arjon a ogdo Lason si pini ke Malong News ke langara ratuma phan pirthea thakalong ajon kiding na munir aputhak si nang than pachini ponpo Guinness World Record ateng polote non an pirthelong ajon kiding na bang ke Robert Wedlow afan si pirthelong ajon kiding na pin supu hokponlo Robert Wedlow ajon kiding lake 8 feet 11 inch. Robert Wedlow amahang ke thekke USA Elton Illinois Podim 1918 ningkan. Labangso amunit arta ningkan trok wet ahut si ajon kiding 5 feet 7 inches leroklo. Lapen arta ningkan kre trok anke ajon kiding 8 feet abad leroklo. Lason si arta ningkan ingkoi Russian ke apo phanta ajon lit plot si 8 feet 9 inch an dokoklo. Lapen laso munit amahang ke thek ke ningkan pharusia prang lo bonta non puta laso munit aphan ajon kiding lit unela. Lason si arlo so penta ajon kiding nai lake China au supi Jeng Jinlian henlo. Laso supi ajon kiding 8 feet 1 inch an do. Laso supi amahang ke thek lake 1964 ningkan lapen 1982 ningkan ke cheboy juilo lapen non anta laso supia phan maduta ajon kiding lit unelang News Text Report Malong News Phere meme kar biaham phangatomon therak meme chenam mathau ne pin ason non ke kar biang long along ta tomon lang no wang bomlo arta ka weo somaratum swarlo phan ka cholang ram ke klang atomon ilitumalong rialong ta nang leroklo Arta ningkan kre trok lapen ningkan kre sirke papin sotum inut arta ningkan ingkora hini au supya phan cholang remdet non malom social media long hur ke chudu dalam kya puthak ang ton alam nang ke klang ingdeng plike bra sirke kar birisonim sorong aje kijutjong isiala marjan lapen isia mohor social media long hur nang chudut Kemesian amhor kali therak meme amhor labang so aputhak penang analam klang derapi kisung ke phowek arlo so apia potum penta cherok toklo lapen kupi koson si labang so alam arjan langno amhor langno ke klangma ritar lipsi apin so tuma phanta net ponsi inside ponlo kangsa alongkar bianglong women justice forum atum ta cherap chetudun si angton alam ritar liponlo kiri tarlip pen alam kelong apian ke isi manghu meme lapen phere meme alam thesi nang klang Dipualong elong arong arta kijomari so banghini jasemet inut ke disamalapen inut ke dipu adung 6 mile along ariso inut bang arta ningkan kre choklapen inut bang arta ningkan kre sirke pusipang thek ponlo la banghini aot ka weatum lake longri rong hang lapen ranjit singnaratum henlo la tumang bong inut longri rong hang abang aning kedok chekrong sitara langso rong aja long juidun linlo lapen penang ana phike kapregadim jirpo lapen laso supia phan pondet si jirpo bahini atum cholang rem det pusi lam thenang klanglo laso phiala mabang phere meajok rong isi ka chingwa long ta patepun esi banghini pinso auso atuma phanta diphu thana long hodai dam det lo pusi KAWJ abatum pen lam the chapaklang pon lapen meme henono amohoralam arjan long lokaphi kapache thang tap atum aphanta moaphi kapacho klem klederji aphan police atum aphan than tekang lapen lasona mohor langno theglok sita men kapache thang dun tap te derji aphanta KAWJ abatum tuning report News Text Report Malong News Fransige ajo porstami rangke mai teman tame keropilo nasinona porbang ani tum nang tum aphan rangke mai long nitum nadak diku athana mate PS police station tum bang pene tumang lo nam jai nang ko kathi ke lailo kedam tang itum karbi youth festival ndeng pikero sirkep apora hut biso ijang atum amelong mate program pipon bom on hut isi lang no dak a video apena picture apena sorlo apena sopin so atum
apot ka viral mati la so chelang no dak apot ci penang an che thang lo la pen penang am ke share lo la pen jume me juno no comment do lo la sila song bong pen ni tum ta ke thek long lang no dak pen a jok si la pen itu ma khe ju tang amai phan aman ki jor la pen tu ma khe phan aman ka che jor ason si anong nu ban de la so por ho la sini tum ka du ka beta be kar weng long ra tum ta me thek long pon da hai ko minut so lo phan rengang se la hai appeari ki vlog la hai video viral lo la pen picture viral lo la pen benang an itum che chelang mi meta dolo la so pon itum chelang no dak si kar ju long pen mate ka viral pen ateng pen itum return li pon bo hin itum mang bong cha ju se roi si itum return li pon si pinya ni kang sam an bangke apin so hem samini itum bidam pen dak bangke ave halong ka pek rong kang murah yang si kecil besar po lambe nitum arulong amasi konat kopia rong long si kecil besar na po cihumri si nitum api bang long nam tulong politik ni kan ada di suarong long si latum kecing sai po lam sintum arulong lah adak sini tum pali don lo asa ada rong asar tum penta cingki pali don rok pen cingki cetan lo akiasa bang cing sai kami rong asar penta ki una kias kecing sai kapang samri una kias kadidat lapen ni tum song tum pen stame pang samjin pen kang sai akias kandidat athema alang tum ka choklem asomar tum ka choklem chok chepik po de molong mangke bahini ning che hangang bong si labang so youth festival ke lang don kido don lo boy pits kami hadak abangke ala aning che dok alo so phana bangke ajer po pen bahini cholang remdet ason si lada bangke ni tuma statement long lo la so posi la so por bangke ni ditum penta lam bangke inside tek teda lo la pen ne pang samjin pen ke bai po sami ni tuma tek teda la joni si ni tum thana dak penong ve jo por bangke ni tum di putana police station mai dong wan nang kok lo athema lang tum ka choklem ka hai non ta karilang so lo phan aman ke jor so lo phan ke lang plot nan ta karilang lang tum video chitulisi cholang rem na video ta tuli lang na pen ala tum ka du ko be kal beng long ara ta la bang ke thek long lo la sila so na choklem atu phan bang ke a hok per kang sai pinang ji pisini tum dak man dak lo itum kar beng long ben justice program hoi la pen dak rong along atma aporte tum tado la pen rong asar tum tado la so video la son kai ki samela social media long ki post ya tum han samela pen ki share la pen la ke edit khap tum tame non tum da amen ikang lo la selang tum han ta non inut pe nut ke lang tum ri hompo la si monon phi kar biang longang bong itu mi thang society ka che phai no dagi phan ke kai no video bang ke post pa prang phiden nang gi share pa prang phiden nei la pen un an ke itum ka che pa mi phan si society phan itum akam pa bang nang ji same non ke itum mangal pokali det achi tat somatum mobile or po edit khap po la son si viral put on ke dam tang ta duk piklo la son non head jongal so phan same kapathi ya dolo suicide at lo putara dum edit pen tum viral la hoi puthak an non itum daklam hoi pikang lo la sila sona bang ke hino kar beng long arat ube ke mitum bisikoi la ata ga tum lahai bang chere ponang ji non pe na bang ke nang litum la son ke edit thap la pen ka bonai thap la video ka viral thap la pen meg lang no cho klem ninga che document pen ka cho rap tang hon non ta ninga che document pen se lang tum la so ang denga gotona bang follow la se ninga che document pen si anut alang phan la son ne klem la son bang klem ri la pen la son ke klem non pen ni phang ni tum nyong si thek pon long lang po te la bang ke kar beng long rat phan tum pen nong ri nang litum channel pen tum nang lo la son bang ke klema wan alinda me hem kang samtini tum bang direct wan po tum insai se lo laki bisar se insai se la pen rong rup tame la son khai no dak abang ke tum bisar don tanang ne tum aron do pot aron long si ban nai la pen lo en order tum han pinang po alang tum la dak alang tum ke choklem ke chok je kai ta kamat thaw ya tum han ke aron pen pa bisar na la pen aron pen pang sai na hala hello ni tum pudum ne bang ke la so viral bang ke komasi ke pa viral iglo la pen ke la bang hiniari somarto men arta konan doi ko amen bang non ni ditum bang chingi pon pelang athima ni tum mohet long dam pen ban pilo thana non usitum long si police tum pen statement and bomb as inut bang ke ningkan kret thok la inut bang ke ningkan ning koi ini ke 20 plus than he ningkan koi parche pen arlo so bang ke ningkan ko rahini amasi ata ga be so mar ang selang la tum la pen la so video pa viral ke la ame thang tum si choklem kedam tangapor mitre ka sadlang along ang thek mate result ke henupik acharli hematuma phan seba tum kang saipon malong news kelang rara tum phan arju ikha isia kenang sodna abirta kedam tanganing kan mitre ka sadlang along phan cap mate 10% aber sadlang kiuna charli hematuma phan sarkar tum ing hapon tanglo laswalong kado kawe asamang kangalong
hum pharu isira pho achali hematuma phan seba tum ing hapon tanglo laso hum pharu isira pho charli hematum ke kedam tang ningkan pho angbong metric asat lang henu pik atum lo laso joksi secondary education board of Assam atum ing hapon lo laso angbong pen kar biang long along kedo hum thoma charli hemamen klang dun tang lo Dhansiri Park Kochgaon High School Birwar High School apen Bordeka Langmili English High School lahum thom henlo lahum thomatum ke non pen ke seba long affiliated avelo lapen latum ke ingdeng sirke batuma phan registration long lelo pusi seba tumpen pangdakpon lasom si latum pen anparta hum pharoi sirak trok ner kebra trok si atuma phan ta warning mate kachere mek alu pipon tanglo non laso ningkan ke duji mate metric asat langalong jongsi metric ki un aphan jongsi 10% mate phan kep athak long le polote latuma phan ta sodak pen kangsai ponja phan pachini pon tanglo News Desk Report, Malong News. Sik Sidula Pi Hempreka Panta Kachesong Arni Pardun Ronsi Karbiang Long Atomon Paprek Pontanglo. Kedam Tang Arui Pen Dode Sang Se Along Tina Constituency Alongta. APHL Siatum Hempreka Putak Chesong Deng Pon Bom Tanglo. Lason si Tang Tang ni Pain Kora Troxi Arni. Pelang Pi Along Taputot Hempreka Putak Kachesong Deng Pontu. Jai Mega Tengpen Pelang Pi Tharvehdi Patuak Lamalong pedopon Paro armu pen hemprek putak armu jejeng si jai mega teng pen pedopon lapen laso jai mek kedam tang asonsi laso arni tarai kom sai khiatum kham khedundut bonta angthin ka cepat hepen armu jejeng mesen pen pejunpon labangso jai megalong APHLC pen jai kathar Bikram Hamse angtong ingti kathar pen chenglok atumta chetong dut phelang pi pen bidasing teronong kelo berta Malong News. Ilitum kacesong nang kompetente, ilitum tribal atumapat dak sik schedule arlota, ilitum han tribal ajakong kacelong na ye sik schedule laan tapi pokwaret. Lapen ke lantagali election da ponchayat aron pen dorong lake illegal lake lanon ke dogom council tum lake illegal council lake athema lake ponchayat aron pen election ka pedo article 243M along Constitution of India along to law ponchayat aron pen ke sik schedule arlo thang da klemunde ajak pong ave pujada ka tok do sita alang litum illegal unconstitutionally alang litum election pedo det
lata ka pedo amat alang ditum ka chong hu pen jat pen bluetooth pen la pen ason box kelar pen da pen counting hut la nitum PHLC vote anta PH BJP long thap dun ad pen alang litum che pe hai lo aya la yong si litum dok clip lo te ningkan phong bong la kiche tum karbi inglong aso tam phan ki dong thip yakam ron ta pe pas tu muchot po la si nilitum high court long PIL 15 2023 yeah 2023 nilitum case below la case no anda ing thur thela thur bek nangi papi thur serak nangi honorable chief justice of Guwahati High Court Abhanta nilitum choningri lo alang li case papi thur serak nangji la pen re-election aron ateng pen re-election 6 schedule ateng pen do thur serak nangji la pen nilitum aphan Article 244M 244A along kipu netom han autonomous state ng PGP non anda ng PPM la ng piserak ng netom mapan autonomous state ng PPC ha Bongo Senato ampan Kachar Siljor Korimgons Hailakandi ke do tom phansi semi state kipi alang litu ke hai puta non nilito mason chipiduk de pin lang alang litum mange pulis ta thengte purire pinige pulis ta ne tom hanage theng nage chok neli amata chingkoi bublu la pen anu kaprek ta nang chingkoi dun si so ala mek haiselo alang litum son si nitum hanang bilo la pen ke la autonomous state nitum hanang pivek nang li la pen 6 schedule paragraph 2 sub paragraph 7 pen high court order pe pas tang lo council election oi tasa nang lang ala puthak ne puji ku bangla hello nitum thi ri do tiga bangra so puthak che som bek lasi angbar bang lo polotang ke hala je semet non otariza puthak che song ge ha suri ni rakhe thoni kan beno che song ta pin yang chun chela lasi non so puthak ta che song nitum lake tir kring na la pen tulang ha ke hai phan sa men non na bang so cha tai ben si pupo nitum ka che song na puase che song po alang li long ke atwar hini ban Nili tu masih nampak cima, ma botaris peng kecenya ceng thani ma, lah hini yang bang koro bang macam apa? Lah hello, lah sila po anang desi tu song po, lah bangke ecet ini detik ke, itu masuk ke atas sana. Karena itu apa lah election do apa? EPSL sesong do apa lah re-election yang dia putar kehang, dapat jutkok dapat kita orang hempeng perman kecil song tu, atau malam so apa? Jika tu pusing asal sih, nang itu, nang itu hal asal sih nang apa? Dapat so putar nang itu. Re-election kepadui ke EPSL kepadui itu enggak juga. Re-election kondak nih ke laki Assam State Election Commission, ke Assam State Election Commission ke laki सरकार आरी देंग सिदो लोटांग दे रिलेशन की भी को मारलो सरकार तुम लो लापेन नॉन लासो काउंसिल नॉन इलेक्शन के पादो के हाई ई लाबांसो इलेक्शन के लाके आरोन री बुलो केंटे ते आरोन री लोटांग दे आरोन आरकान पेरलो आरोन कारकान को मारलो लाके काउंसिल कचारी तो बैंक के चेंग नो आसाम अचीव से के चेंग नो री इलेक्शन पुठा के रिलेशन की बिजी को मारलो लाबांची बखरांग ना रिलेशन के पादो के लाके Assam State Election Commission non ke obo matum alang tum ke orna ingkali he alang tum si karkan lo si tamila tum han ka parting komad lo la ke Assam sarkar lo la penda ka chidon do na bangkel tum council ka chariya tum lo la si re-election jong si avidet protang te la ke rara tum karju nahi ke la ke council ka chariya tum phan la pen Assam sarkar ka chariya tum se arju nahi la ke EPSL sia song phan arju rong lo protang te la ke athon ke ro re lo EPSL sia song ke hang ke la ke re-election dunangi pubang Dunai pukupi pasi pulo athema la bangke aron ri lo kente aron arkan per lo kente la Assam State Election Commission non head kepada election or so kepada authority ke lake panchayat aron pensi kepada ke panchayat ke karbiang long arlo tribal area lo lud long liput hek lor aron tok angsi non dang pilu chok lo tante aron arkan per lonte arkan pet pelutang te kupia posno je bacok cita lonte lalo non itu rar karjuna ke lasir non rar karjuna ke re-election pe dosera goit piposi pado thek der lo po banke council kachari tum se arjuna ngi lapen Assam sarkar se arjuna na solam man lahalo ni itu ni
Meghalaya Assembly bangphukang bayalong Karbi Anglong arara tumta vote ke jogdun thurpak. Thang ni phaing kora troksi ke Meghalaya Assembly bangphukang bay mate election lo. Laso along bangphukang bayalong Karbi Anglong arara tumsi tame vote ke jog thurpak anpin ang thek long lo. Laso jog Karbi Anglong ake thek kere tum chethan sai nang dukok lo. Karbi Anglong along kabochi atum le kosom si Meghalaya along inut kali bahini kali pharo munir tum vote ke jogdun thurpak pualam. Laso puthak Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen Assam State Election Commission atum ta saimo deng ponsi Karbi Anglong arar atum anke Meghalaya along voter card ingthan etsi kenang son pusilam the chepaklang pon athe Karbi Anglong along vote jog vegarat tum kosonsi Meghalaya along ta vote ke jog dun ki thur pakabar sai kelong lok puta hamphang along charju sai theklong athe Assam lapen Meghalaya angbong along le kachethak ji give and take policia puthak sitame non puta ing ang lok sidolang Lasi lasona hut lasona lam ke klang ke phere me ang maputa cherok tokarat tum angbong charjusai nang dokoklo Meghalaya State Arlopen Karbi Anglong District Jasemet Pet Meghalaya State ahoy lake West Karbi Anglong District henlo kedam tanga por hut penangan halapu Meghalaya State Arlopen Block 1 Block 2 pu alam suluk sodak atomon nang ke thabje angring doer lo bon sitame nipaing kora troksiani ke nijang Karbi Anglong pen Ribhoi District Mauhati constituency la pen Jointia Hill District ardo penangan arong pen vote jog dun dinti lason si suri vote ke jog dun atum aning arong chipi dun dinti si thek dun long lason si lapher habang laru sabuda pen chenglok penangan adim vote jog dun dinti tang tela so puthak Karbi Anglong District Council pen tong towar ke thupi dun loma puta jongpon me kedam tang MLA Rupsing Teron alang lisitame Pherangkia Thengno Ningjelo Karbi Anglong District pen Meghalaya State arlo vote jog dunang nilo la pen ing tonang pupu dera pitame Ningjen nak asonsi pini ang thek long lapuson jong si kebang jilang arni tame ang hap thowang lang pulotang te longri ke konji komentulo ne puta habarara tumpen khap phere meme pon dotang lo Pini Meghalaya State arlo MLA election ke jogarani aduya hoyalong suluk sodak dokokna pura law and order atum tame ulukunchi police in charge lapen hawang police came in charge additional SP hamren atum che tongsi ke jog dama phan tame ing samjin pen towar pajok dorinti news tax report Malong News Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hamphang farman klar da kabirta